Ass-agi d ass n usmekti, anda le 19 juin 2004, adabu amhersan azzayri yeɣder yiwen d aggur n tmurt taqbaylit, yella d afus ayeffus n Mass aselway Ferḥat Mhenni. Nɣan-t, amek i d ad-nniɣ, ṣafi ssmana akka ar deffir, nɣan-t, nwan ahat ad rren Mass aselway ar deffir, iwakken ur da yettkemmil ara amennuɣ i d-yewwi, amennuɣ zeddigen, iwakken ad d-yessufeɣ tamurt taqbaylit di tlelli, maca d lkuraj i d as-id-rnan, d la détermination i s-d-rnan. Sakin atan yid-neɣ, mazal-it ibedd, mazal-it yewwi tamurt taqbaylit, amennuɣ n tmurt taqbaylit ɣef uɛrur-is. Nekni ad as-nini i Mass aselway, aql-aɣ da, xas ma d ay yella nɣan-ak mmi-k, ass-agi akk tarwa taqbaylit d tarwa-inek, ad nkemmel timenɣi, ad nkemmel amennuɣ akkin zeddigen ɣef tmurt taqbaylit, alamma newwi-d timunent. Ala kan d timunent i izemren ad yesseḥbibren ɣef tarwa taqbaylit, u ad nekkes akk lbaṭel-agi i da yettɛeddayen ɣef tarwa-nneɣ. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-nwen, tanemmirt i Mass aneɣlaf amenzu Ḥanafi Ferḥuḥ. Ur d-heggaɣ ara awal ara d-iniɣ, mi nexdem dqiqa n tsusmi-agi nikat, newwet afus. Yesmektay-iyi-d weltma, mi ḥekmen i mmi-s s 5 snin, teslewlew zdat les juges coloniaux i kundanin mmi-s ɣef tlelli taqbaylit. Mmi ur yuklal ara imeṭṭawen. Yuklal la détermination, yuklal tabɣest, yuklal amennuɣ. Iwakken ayen fi yemmut, idammen-is ur ttruḥun ara di rrayeɛ. Yennuɣ ar tama-w, yella d win i yi-d-ittaken afus, d win i yi-ittɛawanen, iwakken amennuɣ i timunent n teqbaylit, i tlelli n uɣref aqbayli, d tin ara yennernin. Nɣan-iyi argaz, ass-agi tamurt taqbaylit, tarwa n teqbaylit akk, atta yid-i. Teftuti tarwa-inu, imi iruḥ-iyi urgaz, d tidet, mi lulen-d ar tama-w d imelyunen n yergazen d tlawin, wayagi d ayen issefraḥen, amennuɣ ad ikemmel. Yemmut umeẓyan d ameɣras amenzu ɣef tlelli n tmurt taqbaylit di lewqat-agi n ikat, deg wakud-agi atrar, dans les temps modernes, hein, c'est le premier martyr pour l'indépendance de la Kabylie. Mmuten widak yellan di 63 ar 65, xas ma ur d-nnin ara ɣef tlelli taqbaylit, lameɛna i tikkelt tamenzut yiwen yemmut axaṭer yebɣa tilelli taqbaylit. Tajmilt i wid akk yennuɣen, mi ruḥen idammen-nsen ɣef tlelli taqbaylit, amennuɣ ad ikemmel, mi ur yemmut ara, imi yedder seg-wen, yedder seg-neɣ, akken ma nella. Ad wen-d-iniɣ, ad tidir teqbaylit di tilelli, di timunent, am ass-a ad tidir. A wi yufan, am widak yemmuten yakan, am wid ara yernun, amennuɣ-nsen ad yeqqim i lebda, ma werɛad tefra temsalt i fi nnuɣen, tamsalt n teqbaylit, tamsalt n tmaziɣt, a wi yufan, ad ten-id-nettader, ad ten-id-nettmektay yiwen yiwen.